Shvngbe kaq svng pàmvrà deni taq lúnshìlv́m teyo lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq kàngpè chø̀m svng lúá mì we shvrabín koqkv́m pè Benedict 16 mvshv́r svng taq lúnshìlv́m í longe. Shvrabín koqkv́m vyá kèní narshì bǿì we shvrabín koqkv́m pè Benedict 16 nø 2022 nøng December shvla 31 ni taq lvpat be nø kàngpè chø̀m svng lúá mì we íe. Shvrabín koqkv́m pè Benedict 16 nø Germany móngdàn Basel wamà Michael M in taq ø AD 1927 nøng April shvla 16 ni taq shøq yà ngà nø weni taq ni tiqløp kv́mshì yà ngì we íe. Angpè nø wemóng ò ye mvdò taq shaqré tiq gø í yà ngì nø angmaq rvp nø vdá mvgàm we dø̀ngku tiqrvp kèní íe. Angmè nø Lake Chim shvnvng ø Rimstein wamà kèní rvmøl paqzí vdè tiqrvp kèní í yà ngì. Angmè nø dø̀ngku shì màshvzøngshì rvtø̀ hotel rì taq v́maq køtshú bv̀nlì rì taq dvzvmshì yà ngì we gø íe. Shvrabín koqkv́m pè Benedict 16 ò cv̀m dvgvp ang bø̀ng vjǿng nø Joseph Ratzinger í nø ang nø cv̀m lvpat kèní shvrúngshú bv̀nlì wàlv́m shvrúng nøt zvng we tiq gǿ gø íe. Joseph Ratzinger nø cv̀m lvpat taq Selbach New Australia nvng Germany móngdàn dvrøt taq vl we Traunstein mvrìng taq ø vl nø te lú ngì we íe. Joseph Ratzinger nø angò cv̀m lvpat taq yvklv́m dangrì angpv̀npv̀n vkǿn we vdòng taq te lú ngì we gø íe. Germany móngdàn vdòng taq Nazi rìí Catholic sasvna svng vréshì we rvtø̀ rì taq vl vdu yà ngì nø shvngø̀mré dang nvng cing we shìwvtrì angpv̀npv̀n svng vhǿm yà ngà we gø íe. Wedø shìwvtrì dvhø̀ taq Joseph Ratzinger tiq gǿ taqkèní gvray tvrà taq nøtløpshì taqsórí gvray paqzírì svng cv̀n dvzaqshì ráì we gø íe. Angmaq tiqchø̀m rvprì shvngbe gø gvray kaq vtvng kèní shóngshì nø noqkv́m we rvcv́ngcè dø̀ngku tiqrvp í we dø tiqdvchá chø̀m vsvngrì shvngbe taqkèní gø ang kaq svng kadvgvp gø tubùm bvnga nø angò gvray bv̀nlì tvrà svng angnv̄m pè nvng tiqdø nònggùn zí yà ngà we gø íe. 1944 nøng vní boq wa boq mònggv̀n mvjv̀n rvtø̀ taq shvrabín koqkv́m pè Benedict 16 nv̀mbø̀ngshø̀ cell dvp taq ø bv̀nlì rí vdu yà ngì we gø íe. We rvtø̀ taq ang nø wurhv̀m dvciq we vna bø̀n we rvt shvnvt lvng nø mvjv̀n tø̀m svng dí mvrà yà ngì we íe. AD 1946 nvng AD 1951 nøng dvhø̀ taq ang nø philosophy nvng theology paqzírì svng Freising myuq taq cv̄nshì lún yà ngà we gø íe. AD 1951 nøng June shvla 29 ni taq nø angnv̄m pè George Ratzinger nvng tiqdø shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà we íe. We rvtø̀ tiqnǿng døp Joseph nø Higher School of Freising paqzí zùng taq ø shvngøtshú svra tiq gǿ ku bv̀nlì dvzømshì yà ngì we íe. AD 1953 nøng taq nø People and House of God in Augustine Doctrine of the Church wa we theology bargu boy svng vtoshì lún yà ngà. Weyv́ng kèní vrá tiqkvt Theology of History in Bonaventure wa we dang nvng cing nø university taq ø shvngøtshú tiq gǿ ku vl ráì we íe. Ang nø wedø gvray tvrà nvng cing we university rì mvme taq professor bv̀nlì svng dvzømshì ráì we gø íe. AD 1962 nøng kèní 1965 nøng taq wà yà ngà we Second Vatican Council taq ø gø ang nø Kulung myuq shvngø̀mré rì tvle gvcà wáshì nø Cardinal Joseph Freising svng theology paqzí zíshú ku dvzømshì dvzv́r yà ngà we íe. Ang nø theology nvng cing we tvrà rì taq vlǿmv́m vrv̄m we tiq gø í we rvt German Catholic svradorì angké mvdòò shø̀rshú tiq gǿ ku vl ráì. AD 1977 nøng taq shvrabín koqkv́m pè Paul vchuqò bvt taq Munich nvng Freising gv̀rwang rìò gv̀rwang rì dvpvt Joseph Freising svng svrado angké vgo tiq gǿ ku mvcvt yà ngà. Angò shvrúngshú bvt taq ang kadvgvp gø shø̀n nø zǿmshì we mòngkà nø Cooperatores Veritatis wa we døngman tvrà dvpvt vzø̀m we vsvng rì wa we íe. Bishop Joseph Freising nø svrado vyā svng kv́mshì bǿì we gvzà màlé rvtø̀ taq ni svrabín koqkv́m pè Paul vchuq taqkèní 1977 nǿng June shvlá 27 ni Consistory lìpùng mè taq Santa Maria Consolatrix Aldi Bordino wa we Cardinal vyā svng kv́mā yà ngà. Svrabín koqkv́m pè Paul vchuq lvpat pé bǿì wekvt 1978 nǿng August shvlá 25 ni kèní 26 ni taq svrabín koqkv́m pè ang shvr svng rvcv̄ngshì we lìpùng mè taq gø Cardinal tiq gǿ ku vbā yà ngì. Weyv́ngø rvcv̄ng yà ngà we svrabín koqkv́m pè John Paul tiq taqkèní gø Cardinal Joseph Ratzinger svng Mariological Congress taqø gø gvcā krø̀mman tiq gǿ ku dvtu yà ngà we íe. Svrabín koqkv́m pè John Paul 1 lvpat pé bǿì mèpvng svrabín koqkv́m pè John Paul 2 kaq svng rvcà ngò we lìpùng mè taq gø Cardinal Joseph Ratzinger nø we lìpùng mè taq vbá yà ngì we gø íe. 1980 nǿng ò Five Ordinary General Assembly of the Synod of Bishops lìpùng mè 1983 nǿng taq Six Ordinary General Assembly lìpùng mèrì svng shølshú tiq gǿ ku wà yà ngà we íe. 1986 nǿng taq Cardinal Joseph Ratzinger kaq svng Orders of Bishops taq Suburbicarian See of the Velletri Sign vyā dvtv̀ng svng dvhá ngà yà ngà. Cardinal Joseph Ratzinger nø Roma móng ò upkv́ng shaqrerì mvdò taqø gø dang vrv̀m kèní bv̀nlì dvzaqshì ráì we tiq gǿ gø íe. Ang taqkèní shvngø̀mré nvng cing we kàrurì nvng gvray tvrà dang nvng cing we kàrurì gø gvzà vrū rà we íe. 2005 nǿng taq nø svrabín koqkv́m pè John Paul 2 lvpat pé bǿì we mèpvng nø Cardinal Joseph Ratzinger nø Benedict 16 bø̀ng taqkèní Katolik shvngø̀mré mè ò 265 gǿ wa gǿ í we svrabín koqkv́m pè vyā svng raqpúm tvleshì nø wedøngja svng ri bǿà we íe. Wervtnø svrabín koqkv́m pè Benedict 16 nø AD 1730 nǿng mèpvng kaq svrabín koqkv́m rì taqkèní vsvk té vtvng svrabín koqkv́m vyā svng kv́mshì lú nò we tiq gǿ gø í rèí. 2013 nǿng svng tuq ráì we kvt Ordinary Public Consistory for the Work of Several Causes for Canonization lìpùng mè taq ang nø lvpat vsvk svrǿng ráì we nvng angò shagóng shiqshv̀n tvrà rì rvt nø svrabín koqkv́m pè vyā kèní narshì bǿì we íe. Svrabín koqkv́m pè Benedict 16 nø dvzv́r Pita ò shvngø̀mré bv̀nlì døngjá svng vtoshì bǿì we rvtø̀ kèní 8 nǿng høqshaq nøt mvcø̀n tiq góng køp dvzaqshì we tiq gǿ í nø angò lvpat vsvk svrǿng ráì nø mvjòr ráì we mvril høqshaq shvngø̀mré mè svng øpkv́ng ráà we tiq gǿ gø í ráì. 2013 nǿng February 28 ni taq nø angò bv̀nlì døngjá í we svrabín koqkv́m pè vyā svng svrabín koqkv́m pè Francis kaq svng tvlea ráà we gø íe. We rvtø̀ kèní svrabín koqkv́m pè Benedict 16 nø ang lvpat beni høqshaq Vita Alexia Monastery tø̀ngnø taq vl bǿì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.